Nei hao no. Um nalai am? Ani ong nei. Ka tung nge. Tu ka tung nge. Mi hoi ta um e, alopi ji koima sei jou lou. Chunga ni hung ngai lou, thingna jong hung ngai lou. Chung sana khopi ta a chun. Chua ni hung ngai lou, thingna jong bul ngai lou. Jong ina bol tauvin, ahinla lungna chimin ibol jou pouvin, restricted ahilouleh controlled ahi jeh in lungna chim aumpon. Igel dan a chu eidalha pau Lalgouthang, ama jong lungna chim jep ponte ti hi akigel in, alungna chimna mong mong ding le eiho lungna chimna mong mong ding avel a, hilai ibol kit diu hin tin, ama hi Kuki ahi jeh a kithat ahi. Athat hi koidang jong hilou ahin, Biren ahi, Amit Shah ahi. Na, ahile ama hi tribute hijongle gamtin kan sei de. Ama hi Lalgouthang Singsit, ama hi galai a thi ham? Galai a thi ham? Gal, hello, hello. Gal a thi chu. Gal inei lai tah u chu ta na. Gal lai tah a thi chu. Na tahsan uvam? Gal um nalai chu na. Gal nei uvam? Delhi ten in langa gal inei uve ti ihet uvam? Ihet u chu na. Chuti ahile tunia thipa hi gal a thi ahi. Peace um tam? Um lou pi na. Gal isat jing nalai u chu na. Ahile, athina gam, Kanggui gam, mipite khu Pathen helou hi uvam? Helou pi na. Athina agam mite jong Pathen helou ahipouvin, Pathen he ahiuve. Chule athina anam miten tun jong gal anei nalai uve ti hi Delhi a kona message in langa ikap u hi. Khat le ni chun gal aum tapoi ti jongle ngaidam ute. Pathen min in na. Gal inei u hi. Gal inei jiuva tuna isopi pau hi gal a thi ahi. Tun vang, Kuki nampi a dinga na thisan napeh ahin, na thisan hi mo lon lou ding ahi. Nikhat le ache masa thisan ho toh hung lungkhom intin, gal jona nikho le na min u hung kiphan tin, nangho thisan jal a chu leiset gam kichodoh intin, hiche gam a chu Pathen in Kuki chate tia eisem nauva eipeh u chonchan khanchan itho diu ahi. Chonchan khanchan kiti hi Pathen in asemsa nam mite apeh ahin, ama kilahna khat ahi. Ama kilahna khat a chu ithodoh theina dinga chu gam space ngai ahi. Hiche space chu eihon free tah a inei theilou jeh uva, tu chunga hi nei u hite. Lungna chimseh in Pathen kihou thei u tin, lungna chimseh in ichonchan, ikhanchan, eipeh pau Pathen vahchoinan thodoh ute, ti ahi. Na, hijeh a chu tahsa thu le lhagao thu hi kikhen theilou hi. 50-50 a che ahi. Tahsa peh a lhagao hitheilou, lhagao bei a tahsa hitheilou hi. Tuni kho hi, laiya hung kikhom cheng hi. Nangho khangdong nahi jeh a nache hi. Ache thei thei kache uvin, tia sei, nute pate avangse nahiuve. Tuni kho a min a thisan ahinkho apeh ta ahile, Get India, get na, na boi a na hung man talou ahi jongle, Munirka Park a hi na hung thei lou ham? Che lainat um ta hi. I jachat lou ham? Sum ka toh nai, ti mana complacent di hilou. Puna lou ham? Pung khat pung ni ka hiche Munirka Park a, ei ka pi uva, ei inko uva, hung kitol chu, ipi sia. Nu le pa ten tu chana nei support uva hile, Delhi a jong hitobang condolence ho kitep tep ngai lou hi. Khangdong te a ding ahi poi che, Kuki chate a ding ahi. Mi vang mit a vet ding i tam uve, ka kipah e, ahung kalsong jouse na chunga kipa thu ka sei. Ahin, adih tah, adol tah kisei ding hile, let na hiche jat thum jat li i pha thei uva lom ahi. Kipatna taona mang kiholmo lou ding ahi. Kikhenna taona mang ding kiholmo lou ding ahi. Ajeh chu alukang ahilou le kum 50 60 nu le pa te dim ding ahi. Kikhop khomna taona man ding, khenna man ding, taona kiti ding le alukang kihol ahi. Na, ahan kihol ahi. Ibola tunia KSO Delhi ten ka holmo hita. Nu le pa te. Na kihol kha phat diuvin kahung tem uvin ahi. Hichu hintin, haulha si lou jen in lang, sopi Lalgouthang nang jong, na dalhah na insung mite jong lunghem uvinte. Hijongle, Kuki thia thi nahi jeh in, Kuki mipi jousen kahin dinpi uvin, tu phat tah jeng in jong, Delhi a um Kuki chate hon, lungthim gil penpen pumin kahin geldoh uvin, nanga dingin jong taona kahin nei uvin ahi. Nangma, na lhagao Pathen koma lungmong selin choldo in lang, keiho nei dalhah u. Na Kuki chankhompi, Kuki chanu chapa Delhi a um ho cheng hin, tuhin kabol thei senu, nangma jana in minute khat silent hin nei ung kating, inei jou teng ule, ilu boldoh u hitin, salute che ibol diu, chuphat le kei kin hung kichai ding ahi. Tuin, tuni khu Kuki chapa ahi jeh a, aphatpi a, athisanpi a, atahsa hinkho anepi a, eidalha tau. Lungdamsa, Lalgouthang Singsit. Ama jana in, lungset tah in hung kikhom mipi jouse. Minute khat silence bol dingin ilu ana sukun cheh ute. Okay. Tuin, nakhut hin dom von jet lang. Bol de che, salute, jana. Chapa. Tahi, Lalgouthang, ta chapa Lalgouthang kati le, rest in power nati diu chu. Rest in power. Vel ngai sap diu chu. Khatvei isap uva pat uva hi asang penpen a kipat jing diu chu. Ol ol a kaltou ding hilou. Asang pen a ipat diu, sang pen a ichai diu chu. Ta chapa. Rest in power. Ta chapa Lalgouthang. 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 Rest in power. Chuchu hintin, chule, atahsa, athisan anai, tua, akisukha, nute, chule adang dang jouse jong, jana sangpen kahin peuvin, jona, gal jona, inei kahseuvin, lunglha louvin, gal inei jing uve ti hi, ihet diu ahi. Koiham gal nei pouve ti. Koi ham galum tapoi ti? Koi ham? Koi ham galum tapoi ti? Koi ham galum tapoi ti? Koi ham PS? Koi ham PS? Koi ham gal nei tapoi ti? PS Haokip koi ham? Ahile gal nei uvam? Gal nei uvam? Kangpokpi ho khu Pathen helou hi uvam? Kangpokpi khu Pathen helou hi uvam? Pathen he hiu chu na. Chule Kangpokpi chu chuti ahile Pathen he gam ahin, Kuki len ahin, chule gal hi nei uve ti hi. Delhi langa kona hilanga message kapeh u ahi. Kakipah e. Numalin, kipa umin, kumo numtah speech chu eini peuvin. Olmo pote, khatte ho, sopite ho. Tuchana thilong ijat kijom tam, chu hina thu ahin sei thotho ding ahi ti khat le. SA, SAQ hi ti ham. Ti sanga len jo, hoi jo. Eihon hetphah jong kinei lou. Kol le vai hon heilanga ahin bodoh uva IPP project ati hon tamtah um ahi. Chu hi veda le hin Pathen loupina imu jing uvin. Pathen thu hi hinpi ding, nei ding, kiselna neilou ding ahi. Hijeh chun, lamkai, Pathen thu he, Pathen thu nei, Pathen thu hinpi, neipi, kingaicha in, Pathen thu kiselna nei vang, Kuki ten kangaicha naisai poi. Aban cha lou hitin. Condolence message eini pe diu, Reverend Thongngam ama hung hin tin, chule ama phat ahin lou masanga hin. Koi chom jong um pouvin hijongle. Lamkai khat hin adol a acknowledge bolpi dinga kadei chu, Zillai President, Delhi and NCR. Ama hi eiho lah a ahung jao e ti thu kimu in. Ama chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Chule program slight change neokhat aumin, closing prayer hi Pi Kikim Hangsing ama hung hi ding ahi ti chu ini het ding uva kahin phondoh hin tin, tuin Reverend Pu phat nape tau hite. Lungmon umin, Kukite hin gal kinei a le, gal chom kit kinei lou hi. Kimo lunghan lou, akilunghan le, alhom pen a kum ni, Anglo-Kuki War, kum khat hilou. Chule, koi hijongle, gal inei u hi, ilunghan doh ngal u hi. Gal chom hi kidei lou hi. Na, hijeh chun ilanga um ho. Gal um tapoi ti ang hi. Chule Kuki kahi poi tia Meitei toh chomna sem. Hitobang mi ho hi. Kuki tia dinga gal mi hi. Meitei toh thakhat chat hi. Kikhol phau in phat na nei lai. Mipi Kuki va ding ahitai. Nei khol pha lou ngai in. Aban program chalou hitin. Speech. Pi Malin, convener, Kuki Zo Women Forum, Delhi and NCR, ama phat nape tau hite. Nabon chauvin nilhah phat na. Ikikhop nau hi thanom tah a kikhom hipouvin. Isopi pau vin eidalhah jeh uva kikhop u hijeh chun pohnat na um in sei ding jong kahepon. Tuni nikho hi May tarik 8, May tarik 8 hi Central Government in free movement ti ana. March jo na, sorry, ding kai dam lang. Central Government in MHA a kona order lha chu tuni March tarik 8 na pat na hi free movement ti pa hi ani phon doh u hin. In langa kani che in ahe jong um mai thei u, helou jong um mai thei u hin. Kapuna mama jing in. Free movement chu ipi bola nabol u ham? Ahilouva ahile free movement chu koi ham tua gal inei nung uva phai sunga gache ding? Na um uva ahile nakhut hin tung teu, tuni a chulai a um sese. Phai a che ding na um uvam free movement jouva hi? Phai a che ngam ding na um uvam? Koimacha umlou hi na. Meitei ho jong Kuki gamsunga chu akal long ahin son theilou diu ahi ti hi kanong kasei. Eihon ilunggel uva ipohnat soh keu hin. Ipi jeh a chu free movement chu accept ibol u ham kati nom ahi, thengsatna si tunia hi SoO lamkai ho jong kasei ahi, chule CSO lamkai, lamkai dang ho jouse jong kasei ahi. Hiche hi mipi, tuchung hi mipi gal ahi, mipi in themkhat potdoh tin, lampi a i-o sukhom u hitin, oppose bol u hite central government hi katia kani pen ahi, ahivangin koiman eisanpoh pouvin. Tunia hitobang ilhun diu pa hi kamu masat hi, thengsatna. Tunia hin hiche hi oppose ana kibol hen lang hile, isopi pauvin jong idalhah lou dingu, nute mi 30 val kisukha, numeite kisukha ho umlou ding ahi. Tuni condition u chu imu soh kei uvin, pohnat aumdan chu kathanem jing ahi, thengsatna chu. Ahung lhun ding hi kihe soh kei ahivanga, lamkai ho hin koi ikichat u ham kahet lou ahi. MHA a kona chu phone call khat meimei hung jeh a chu backup ibol jing um, ikinung chon u ham kati chu o. Hitobang chu bol kit tapou te kati chu. Vel ijat a mitsa nilhep mo ham ihet u ahi na. Tuni hin sopite ho pohnat um in i condition u hi. Ahivangin lunglhadah pou te kati. Koi ham Kuki chate kilungto mo iti ding hi tuni ahi. Ikilungto jeh uva jan khanga message, WhatsApp ma message ikipe meimei uva mi ijat ikisukhom uva. India gate na mi ijat ikisukhom u ahi. Tunia Kuki chate kilungto poi ti ho vang na kapam lou hi, thengsatna. Tunia Kuki chate kilungto dan dan hi vet thei a imu hi jeh chun, mabana jong kilungto kit diu ahi ti kasei nom in na. Ipi ham Kuki chaten SA kimu ponte tia pang ho hi. Na SA kimu ponte tia natahsan louva ahile phai a kacheng kati. Phai a kacheng in kati. Phai sunga kacheng in lang, Meitei ho toh kacheng khom uvin. Kei vang chu amel amel u jong kamu nom lou, a-o o jong kaja nom lou, apao jong katho nom lou hi. Tuna chulai a ding ho jouse hin, Meitei pao tho nom nalai vang kati nom hi na. SA imu uva diu hi lunglha pou hitin, apuna mama jeng in, kimchan ho hi vet ji teng ahile. Lamkai, ahilou lamkai hangsan inei pouvin. Ahivangin Delhi te vang, tunia jong kasei hi. Ikilungto dan dan u hi na, thengsatna kakithangat pi hi. Delhi a kaum kha jong kipa um kasa hi thengsat. Tia chu, inlang hon ajat jat sei hen lang, kiloikhomna CoTU hen lang, ITF, KZCP hen lang hijongle, Delhi a Kuki chanu chapate ho vang tuni hin ikilungto uvin, mi vetton thei in um uvin, kakipah in, tunia isopi pau, idalha pau hi Kuki chapa ahin, athina thisan hi mohseh a chelou ding ahi ti hesoh kei uvin. Amasa a galhang martyr sopi ho toh lungmong a ana kichol ding ahiuvin. Hiche ban jong hi ito be diu nalai hi ong. Hiche sanga hahsa jong ito diu nalai hi, kigin diu ahi. Tunia eiho vang ima kihi talou, ipi imacha hi tapouve tia lunglhadah dinga, lunglhadah i um uva ahile na thengsat in, nei nei na kitung jeng uvin kati. Delhi a le Delhi a ka um na um mana, ka um mana hi safe kihisah u ham? I safe nai sai lou hi. Inlanga isopi ho athi gam teng ahile nang chu na Kuki hina na pai thei am? Apai thei na um uvam? Kipai thei lou na. Ken jong kapai thei lou, kei jong Kuki chanu a kapen, Kuki chanu a kathi ding. Nangho jong Kuki chapa nahi uva le Kuki chapa nathi diu, Kuki chapa nahin diu ahi kati nom e. Hijeh chun hangsan tah in Kuki chanu, Kuki chapa iti diu. SA imu tokah uva lunglha lou hi lai pan diu ahi ong sopite ho, naote ho. Tunia chulai hung ho jouse kavet kan le thengsat in. Athipa jong hi tunia Ngollempa jong hi alungmong lheh inte kati in na. Ama dingin jong in ilhun teng uva ahile taonan geldoh jing u hitin. Ahin tunia chule kisukha ho jouse, nute ho jouse, Kanggui lang ahilou le Sadar Hills a hangsan tah a tuchan a tunia sepai chujat ding ho jouse chu thengsat in salute kape e. Hiche tobang hi hung um be kit thei hijeh chun Sadar Hills langa um tah chanu, tah chapa ho jouse, Kuki chanu chapa ho jouse, thase lou hel in hangsan tah in ana pang kit uvin tin Delhi ten kahin tem kit uve. Tuni hin aban hi ipi jong isei be ding ham kahepon, nasei ding jong kahe hih. Ponna na um behseh jin i in chan u hi vet teng ahile. Ahijongle ikitilkhouna nom u chu thase pou hitin, katha ase, kaboi e tin kilap kit tapou hitin. Delhi a jong ibol thei u. In langa khu Delhi te ikineppi dan u khu sei ding beh hilai kineppi u hin na. Hichun in langa hon ikineppi bang un um u hite ti chu kaga tilkhou nom uve. Tunia thipa, tah chapa, Lalgouthang Singsit, nomin pa koma kichol tan, na thisan lonna in zalenna eipe tauhen. Kipah e. Tuni nikho a, chulai muna i hung khom u hi, ajeh um soh kei ahin, ajeh neilou hela chulai muna koima i hung lou diu ahin, ajeh pen chu ahile, tunia in langa thilsoh, sopi, u le nao, Pathen in hiche leiset a nam khat le sopi khat na eisem nau, i sopi agenthei, ahahsat, akah, alhiso, athi, aman nia, sopi ihinau le nam khat ihinau kingailutna le gelkhohna le khohsahna jal a hiche lai muna hi tunia i sopi pau ngailutna le khohsahna jal a jat le nam a dinga ahinkho ana pedoh, aban le nu le pa, nungah gollhang mi tampin gam le nam, jat le nam ngailutna le khohsahna jal a genthei tampi athoh uva tua hi hospital a kijanna hahsatna thoh a ijat um. Aban le tutua jong hi noma kichol lou hela kap le mauva genthei hahsat thoh a dap le dai noiya hi gam le go ngailutna jal a nasatah a pang jong um ding ahin, tunin eiho chulai Delhi tolpi a um Kuki chate hon ibol thei adang ima umpon, Pathen tahsan chate ihiuvin, Pathen neite ihi jeh u chun, sopi u le nao ihinauva ikilungsetnau, ikingailutnau vetsahna a tuni chulai muna hi candle light athite insung mite ho lunghempina le agenthei ahahsate ho ipohnatnau, ikhohsahnau, igelkhohnau vetsahna hung ihiuvin, hijeh chun ihung lona pen u heutin. Aban le tunia ipi bola hiche tobang gentheina le hahsatna ho hi ito uva ichan u ham? Hiche jong hi igel diu kadeisah in, tunia ihinkho mandan te ho hi ivet uva ahile, achingbei kelngoi tobang hinkho imang tauvin, adeidei phat le gamsa hang hon aneh akilhoh, hitobang dinmun in aum tan, pohnat umtah, lungset umtah nam mite chu ihiuvin, hijongle tuni in hingjing Pakai Pathen a itia eidalha lou, a itia eiumpi jing Pathen inei uvin, Pathen hatna le Pathen tahsanna sung puma hi tuni chan geiya kalsong ihiuvin, Pathen lungsetna jal a tunia jong ama tahsanna le kinepna nei puma hinkho iman uva le Pathen in galjona eipeh diu ahin, atua kapansah lou ding, amaiya kapansah lou ding, alu le amasanga kakoi ding ahi. Kadalhah lou ding, umpi a kaumpi ding, galjona kapeh ding ahi ti hi Pathen kitepna ahin. Hijeh chun tuni hin Pathen chate ihiuvin, min thal le hem, ahiloule alitnau alalnau kisong jongle hicheho jouse sempa Pathen chu inei u ahin. Hiche Pathen chu eiho lama apan tengle koiman ima ilo thei lou diu ahin, amavang eiho hi hiche Pathen panpi thei ihiu ham ti pa hi ikikhol diu kadeisah in ahi. Tuni hin condolence meeting, condolence message kasei ding toh kilhonin, sopi u le naote ho, Pathen mitmu in kiveu te. Pathen panpi thei kahi nam, Pathen umpi thei kahi nam, Pathen kithopi thei kahi nam ti pa jong hi ikikhol diu, ikigel diu kadeisah in ahi. Ijeh inem itile, Pathen eilama apan tengle koiman ima ilo thei lou ahi. Ijeh inem itile isongpiu, ikulpiu, ikiselnau, ihatnau Pathen ama ahin ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen umpi thei nam mite ihi diu chu itaonau jong ahin, aumpi thei mite ihi diu jong chu ideisah u ahin ahi. Thu tamtah sei tapong katin, tunin ihung kikhop lona pen u adehset na isopi pau, ngailut umtah, it umtah, iloipau, inaopau, ichapau, Lalgouthang Singsit. Tuni nikho hi, hiche lai mun, hiche phatna hi, kahinkho hi, bei ding ahi ti hi aman jong ahet lou ding ahin. Khosung vengsung sopi u le nao nu le pa hon jong koiman jong ahet lou, koiman jong agelna alunggei tuna pang lou ding ahin. Ahinla tunin aman ahinkho achang tan, ipi bola ahinkho achan ham tile, jat le nam ngailutna le gam le go ngailutna jal ahi ne. Ama benefit personal ahipon ahi. Pathen in nam khat na eisem nauva nam ngailutna jal a ahinkho achan ahin. Ama le tunia jong nu le pa, u le nao tampi kisukha ho hi, amaho personal a kisukha ahipouvin, jat le nam, gam le go ngailutna jal a amaho in ahinna, atahsa, athisan ato uve ti jong hi igeldoh diu kadeisah in. Tuni in isopi pau, ilungset uvin, ingailu uvin, iponau uvin, ama ijanau le igeldoh nauva, chulai muna hi ilunghempiu ahin, ilunghempiu toh kilhona ahung kikhom ho jouse in jong tuni nikho hin mihem ihinauva ilunga igel diu. Hinkho hi nanga hilou, keia hilou ahin, hinkho hi aneipa Pathen ahin. Hijeh chun itih phat, itih ni le hiche leiset hi idalhah uva ithi diu ham kihelou ahin. Amavang hiche hinkho inei sung uva hi, hiche thina hi nikho khat le thi teitei ding kahi ti hi kigongsa i um diu kadeisah in ahi. Ijeh inem itile itih phat ithi diu kihelou ahin. Ijun iseiuvin, gal nei, gal bol ihiuvin. Hijeh a chu tahsa a ithi jongle lhagaova ahing ihi diu hi kadeisah in ahi. Hijeh a chu any place, anytime, anywhere a ipi counter hung ding ham ti kisei thei talou ahin. Hijeh a chu ilhagao hinkho jong hi kigong chaisan um ute ti kaseidoh nom in ahi. Hichun tuni hin isopi pauvin eidalhah nauva Bible in ipi asei em tile, Job bung 14 chang 1 chang 2 na khun ipi asei em tile, numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin. Genthei nia adimset e, mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai. Nisa lim kihei bangin akihei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Hinkho hi chomcha bou ahin. Nisa hung soh a lhum tabang ahin, pahcha hung pah a gop loi ji tabang hinkho ahin. Hiche hinkho chomcha inei sung uva hi, hinkho mantam dan te ho hi igeldoh diu kadeisah in. Aban le, First Thessalonians bung 4 chang 13 chang 14 na chun ipi asei em tile, sopite ho, kinepna bei midang ho bangin nangho lungkhamna naum louna dingun, ei imumil te ho thudol helouva naum dingun kanom poi, Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho jong chu ama toh thakhatna ahin pui ding ahi ti iheuve. Tuni in isopi pau hi sopi hina le jat le nam chankhompi hina in eidalhah nauva ilunghempi uvin, amavang tahsan chate ihinauva, Christian khat ihinauva, kasei nom chu ipi ham tile, a better place a che ahitai ti kaseidoh nom in ahi. Ijeh inem tile itahsan dungjuiuva ikinepnau chu ipi ham tile, hiche leiset hi eiho dinga kholjinna ahin, in tahtah chu vangam ahin, hiche vangam chena dinga chu alampi chu thina ahibouvin, hiche thina chu ichanna thei diuva lampi chom chom a hi, abang loi hi damlouna, abang loi hi natna, abang loi hi accident na, abang loi hi twi, mei, ahiloule tunia hiche tabang incident a hi hinkho ichan diu hi tepsa aumsa ahin, amavang iseidoh nom pen chu lhagaova kinepna nei tahsan chate ihi jeh uva chu, ama hi tunia hi eiho lah a um te hijongle Pathen tahsan ahi a, Pathen a hinna nei ahile a better place a che ahi. Ijeh inem itile Bible in asei chu ipi sei ham tile, a imumil te ho thudol a eiho lungkham a ium lou diuve atin, ijeh inem itile Jesu Christa athin athoudoh kit tai, atho kit banga ama jong thou kit ding ahi ti pa hi itahsan uvin ahi. Hijeh chun tuni nikho in a insung mite le houbung mite le loi le pai te ho le jat nam mite ho jouse koma katem nom chu ahile, a imumil ahibouvin, a imumil chu thou kit ding ahi ti hi tahsanna inei toh kilhonna, hiche thou kitna hi thou kit ding ahi ti hi kinepna inei diuva kadeisah in ahi. Aban le First Corinthians bung 15 na chu ipi sei ham tile, tahsa phe le thisan hin vanvou alo lou ding ahi tin ahi. Hijeh a chu vanvou ilona thei diuva chu tahsa thisan le phe le vou hi leiset chu leiset kisoh ding, vut chu vut chu kisoh kit ding ahin. Hiche leiset le vut hi eihon hiche ipoh uva vanvou ilo thei lou diu ahi jeh a chu thina hi vanvou lona dinga alampi khat ahi ti pa kaseidoh nom in. Hijeh chun ihinkho uva thina ito uva jongle ilungneng lou diu ahi. Ijeh inem itile hiche thina chu achaina ahipon, thina chu vangam lutna dinga alampi ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh a chu tahsan chate ihiu toh kilhonna tunia hi, hiche tahsanna le kinepna chu hinkho iman uva, thina hi achaina ahipon, thina hi alampi ahin, vangam lhunna ding ahi ti pa igeldoh puma, hiche kinepna nei puma chu hinkho iman uva, hinkho iman toh kilhon uva, tahsa a jong ikinepna toh molso ahi a, lhagao a jong toh molso ahi ding hi itaonau le, ilunghempinau le, itilkhounau ahin, chomcha condolence message iseinau, ikitilkhounau Pathen in boncha chung uva ding phatthei eiboh peh uvin tin, keiman taona kanei peipei ding ahin. SM Pante. Ka kiput lut tave. Ka lut tave India Gate. Hello. Program chu hichan in khum khau hitin, lim kila nom, iti nom a le chun, ani kila thou hitin, lim la ding hin, ani chi la ding.